Tere õhtust, lugupeetud televaatajad, lugupeetud jalgpallisõbrad. Üks jalgpallihooaeg on jälle mööda saamas ja aeg on teha kokkuvõtteid. Suvel pidasid maailma juhtivad jalgpalliriigid maha maailma meistrivõistlused, kus kuldsed medalid läksid noorte prantslaste kaela. Sügisel tehti algust uudse rahvuste liigaga, kus Eesti koondise vastasteks olid Ungari, Kreeka ja Soome koondised. Mööduvast jalgpallihooajast oleme kutsunud kõnelema Eesti endise jalgpallikoondise peatreeneri Tarmo Rüütli. Tere õhtust, Tarmo! Tere, jah, Tarmo. No nii, sina kui endine koondise peatreener, mis hinde lõppevale hooajale paneksid? Noh, see on raske küsimus. Hinnata saaks ju igata moodi, et hinnangutega on üldse nii nagu on, et kui peaks midagi panema, siis ma paneksin midagi 2 ja 5 vahel ja 3 ja 4 kandis. No nii, suurimad tänud sulle konkreetse vastuse eest. Aga räägime pisut lähemalt maailmameistri võistlustest. Kellele isiklikult pöialt hoidsid, kui tohib küsida? Selle pöidla hoidmisega on ka nii nagu on. Mina hoidsin Horvaatiale. No nii, aga miks? No siis oleks olnud kena mainida, et mitte just kaua aega tagasi, et tegime neile korralikult tuule alla. Tõsi, vaat kui vahva. Aga räägime veel pisut lõppevast hooajast, mis veel meelde jäänud, mida meelde tuletada kõrva taha panna. Jah, räägime jah. Tegelikult jalgpallikoondisel ju võitude nimekirja midagi olulist märkimisväärset ei lisandunud, aga ilusaid mänge oli ju tegelikult küll. Jah. Noored poisid teevad välismaal nime. Jah. Teevad, jah. Aga räägime pisut lähemalt ühest konkreetsest nimest, ühest konkreetsest jalgpallurist Ragnar Klavanist. Raku nimelt võttis vastu oma karjääri järgmise väljakutse ja liitus FC Liverpoolist Itaalia kõrgliiga klubiga Cagliari. Jah, et ise ka imestasin seda otsust, et ju siis oli vaja ja eks seal ole soojem kliima ja vigastusoht on väiksem. Tõsi. Aga suured tänud sulle, Tarmo, saatesse tulemast ja ilusat hooaja lõppu kõigile ekraanide ees!